suspension rope system on each side, connect them together with the rescuer and patient package up here. We are going to lower the rescuer down, get the patient, but we have a second rope system to him. We're going to haul him up and traverse lateral over and hoist him up to this side. Nú eru vit og skulu venja við íslendarunum. Teir hava sett okkurt upp her til okkum. Og teir eru øgiliga spentir, hesir menninir. Frá Mountain Rescue Føroyar, føroyskir fjallabjargarar. Onkur letur seg í beinanvegin. Eg bíði eftir hvussu ordrarnir ljóða, áðrenn eg geri for nógv. Men her hava vit Heina. Heini, hvat gongur hetta út uppá? Ja, venjing. Við fjallabjargarunum í Súlur í Akureyri. Skulu redda okkum burtur úr einari gjógv. Og ein gjógv her beint í býnum? Ja, ja, mitt í býnum hava tey eina gjógv. Akkurát sum ein gjógv. We need three guys with us. Yeah, on the far side team and the rest on the near side, because we need to settle the vortex and more anchor work on that side. We have eight of these, and we need four per line. They only take, yeah, we tested them 2 weeks ago, and they only support, the ground only supports 5 kilonewtons each. Okay. With six pins. Yeah. So we need four into the column, and then we need to put down a bolt or find something else down there on the other side. Put two of these together. Yeah. Make it this tighter. Yeah. And then this one here in the end. Yeah. Yeah. Human anchor, meat anchor. We probably have one extra headstock. Yeah. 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 You need to put one. Nú hava vit sett upp, og ja, teir eru farnir oman á eggina her. Tað er kanska meira upsin, ha? Upsamaðurin. Eggin her, tveir upsamenn. So seta ein tríkant upp her, og hinir menn gera tað sama. Og hvussu er scenariið her? Ein er niðri í her, og so. Ja, eitt offur liggur niðri í her. Tað er ein á niðri í her. Ok, so tekur mann tað, og so hevur mann eftirsjá øðrum enn, ha? Ja. So hann dettur niður hinumegin, og vit taka hann upp hesumegin. Ja. So verður tað sum ein eftirsjá hesumegin, til at halda tað, so at hann kemur at sveima upp frá, so hann ikki brestur inn ímóti. Tað verður tað, sum kemur at henda her. Tað verður spennandi at síggja. Eg komi at síggja tað upp frá brúnni, viss ikki er, at eg skal hála í onkrar taljur her. Nógv av tí útgerðini, sum teir hava, er ikki akkurát líka sum okkara útgerð, og tað kemst av tí, at undirlagið er øðrvísi. Sumt av tí er so, at tað má vera øgiliga kraftigt, tí at tað er so porøst nógvastaðni av eldgosum, og aðrastaðni sum her, her mátti tað nógv meira stengur niður í fyri at fáa tað fast enn hjá okkum, har sum vøllurin er á ein annan máta. Can you tell me what you're doing? Trying to Yeah, but find a knot. Yeah, and it's going to be used for what purpose? Throwing the line over the gully. Or at least try to. See how far it goes. Worst case scenario, we'll pull it back up. A little bit wet. Okay. And that is heavier. Ja, ja, ja. Ég er sko. Tú burdi fortalt henni, at tú havt eina kveilu í hondini. Vit kasta meg her. Ja. Tú havt eina lítla kveilu í hondini eisini. You can't have to stand on this side. Okay. Nei, nei. This way. Ja, hetta bleiv stuttligt, so nú bleiv tað ein kapping í tí. Hetta bleiv ein øgiliga spennandi kapping. So serliga Helgi, sum hann hevur øgiliga, hann hevur hug til at her, men eg veit ikki, nú var onkur trók hann síðu, so Kristoffer, eg helt tað var Helgi. Ja, tað er okkurt við tí, hetta kemur at vera, tað. Nei! Kristoffer! Ah, hann var fastur her. Ei! Fitt er tað, tað roynir, ja. Ja, hann var um at vera við. Ja, vit fingu ikki so bílagt, tá tú gjørdi tað. So annars haldi eg ikki, so ikki mítt. So skal ikki siga so nógv. Hey! Danski! Piece of cake. Ja. Gammel linefisker. Ja, ja, ja. Tú hevur ofta kastað eftir boginum um morgunin, ha? Ó, ja, ja, ja. Tú ert so lítillátin, Kusk. Tú skuldi havt bjóðað tær til beinanvegin. Ja, men jeg tænkte, nu skulle de andre lige have lov til at prøve. Ja, ja. Nej, nej, der går en dansker til. For the edge, do we have a volunteer? Yep. Okay. What happened to him? I don't know, but he's all red and You don't look so good. Yeah. And make sure. Helge, har du en ekstra karabin derovre? Just slowly bump at the edge. Slow. Nú er venjingin liðug, og vit fara at hava eina eftirmeting. Tað var so tað. Gott. Tað var so tað. Aftur ein dagur í morgin. Tá verður svimjið og gott. Ja. Og gott. Sterk osk. Jeps. Varm kilde. Varm kilde í morgin. Góða nátt.